100 nombres de niña más hermosos con significado. En este video, hemos reunido 100 de los nombres más hermosos para niña de diferentes culturas y orígenes. Cada nombre ha sido seleccionado no solo por su belleza al pronunciarlo, sino también por la profundidad y el significado especial que lleva consigo. Sofía significa sabiduría. Lucía significa luz. Valentina significa valiente. Emma significa universal. Isabela significa promesa de Dios. Olivia significa olivo. Martina significa guerrera. Aurora significa amanecer. Luna significa brillar. Elena significa brillante. Irene significa paz. Aria significa melodía. Clara significa brillante. Estela significa estrella. Violeta significa flor violeta. Camila significa mensajera. Bianca significa pura. Julieta significa bendecida por Júpiter. Alba significa amanecer. Flora significa flor. Gaia significa tierra. Iris significa arco iris. Ivy significa hiedra. Dafne significa flor de laurel. Coral significa coral marino. Tamara significa palmera. Maya significa ilusión. Amara significa inmortal. Ivana significa regalo de Dios. Adina significa delicada. Noa significa movimiento. Seila significa solicitada. Mahala significa ternura. Kesia significa canela. Séfora significa pájaro. Samira significa compañera nocturna. Zaida significa la que crece. Adel significa paloma que arrulla. Dunia significa mundo. Sahar significa amanecer. Asahara significa luminosa. Rania significa reina. Malika significa reina. Sara significa flor. Amal significa esperanza. Farah significa alegría. Inaya significa cuidado amoroso. Yara significa amiga. Iman significa fe. Kiara significa claridad y brillo. Chloe significa florecimiento. Cara significa querida. Cataleya significa flor de orquídea. Azaleya significa flor de azalea. Lumi significa nieve. Abigail significa alegría del Padre. Esther significa estrella. Ana significa llena de gracia. Sara significa princesa. Débora significa abeja. Raquel significa oveja. Rebeca significa la que une. Lea significa cansada. Eva significa vida. Miriam significa amada. Elisa significa Dios ha ayudado. Salomé significa paz. Tabita significa gacela. Lidia significa mujer de Lidia. Priscila significa antigua. Edén significa placer. Gemima significa paloma. Eunice significa buena victoria. Margot significa perla. Malena significa luz de la luna. Marina significa del mar. Magalí significa belleza y pureza. Maika significa querida. Maikane significa amada. Mariela significa la que nos guía. Jade significa piedra preciosa. Lara significa famosa. Gala significa de la Galia. Aina significa siempre.
Elsa significa consagrada a Dios. Zoe significa vida. Fiona significa hermosa. Frida significa hermosa. Ginebra significa blanca y hermosa. Dulce significa agradable. Aura significa brisa. Tea significa diosa. Alaya significa alegría. Aine significa resplandor. Camelia significa ofrenda de Dios. Narel significa mujer del mar. Magdalena significa torre. Saba significa mañana. Arabella significa altar hermoso. Freya significa dama.